Kuarezma ne'e, ita la'ós de'it selebra ida-ne'e eventuál. Tanba ne'e selebrasaun Semana Santa, Kuarezma ne'e tempu reflesaun mai ita atu kontinua haree ita-nia moris, atu loron ida ita bele hetan duni resureisaun ne'ebé mak Jesus promete hela mai ita. Iha tempu Kuarezma ida-ne'e, atu bolu hikas fila fali ita-nia hanoin, sarani hotu-hotu nia hanoin, atu konverte ita-nia fiar liuhusi ita-nia orasaun ba Na'i Maromak. Liafuan Kuarezma signifika katak lori ita atu ba kontempla, atu haree ka reflete kona-ba paixaun Kristu nian, kona-ba Jesus Kristu nia mate, terus, mate no moris hi'as. Tenke toma konsiénsia ba ha'u-nia an, katak ha'u tenke prioridade katak Kuarezma importante duni mai ha'u. Entaun ha'u tenke foti ida-ne'e hanesan prioridade mai ha'u. Ko'alia Kuarezma ha'u tenke transmite ha'u-nia personalidade, hanesan joven ida, liu oinsá atu lori joven seluk ba igreja. Entaun, primeira estar ne'e ha'u mak tenke sai matadalan. Kuarezma ne'e dala barak ita komprende hanesan preparasaun ba festa Páskua. No, preparasaun ne'e akontese durante loron 40 nia laran. Iha loron 40 ne'e igreja la'ós tuur hanoin fó de'it loron 40, lae, nia iha background ida. Background ne'e ita bele haree husi parte oioin. Ita bele haree husi istória, bele iha nia baze ne'e Bíblia, ou bele mós haree husi tradisaun igreja nian. Tuir liturjia, Kuarezma hanesan tempu loron 40 ne'ebé igreja konvida ita atu pratika hanesan halo jejún, balu dehan fó ezmola, ne'e tuir tradisaun nian, ou tempu ne'ebé ema hadera an, atu dixiplina nia an. Ida-ne'e tempu litúrjiku nian. Maibé orijen husi Kuarezma ne'e ita bele haree ba tempu iha Antigu Testamentu no mós iha Novu Testamentu. Iha Antigu Testamentu nian ita haree povu judeu sira sai husi Babilónia, la'o iha dezertu nia laran, ba buka, ba hetan libertasaun. Ne'ebé ema hanaran ba Terra Santa, Terra Prometida. Ne'e durasaun be viajen ne'e ne'e hamutuk tinan 40. Depois mós Moisés iha foho leten, foho Horeb nian, ne'ebé hetan instrusaun husi Na'i Maromak atu ko'alia ba nia povu sira durante loron 40. No mós iha Novu Testamentu, iha tempu Jesus nian, molok Jesus halo nia misaun ka, misaun ou vida públika, nia hahú halo preparasaun espirituál ida iha dezertu. Molok nia ba hahú ou molok nia hahú nia misaun ka hahú nia ministériu hanesan Mesias. Entaun loron 40 Kuarezma ne'e ne'e tempu da preparasaun atu ema bele simu ka tama ba Páskua ne'e ho di'ak liután. Preparasaun, tanba sá tenke preparasaun, tanba atu halo festa ida, Páskua ne'e festa boot. Atu halo festa ida presiza preparasaun. Preparasaun ne'ebé igreja konvida, la'ós obriga. Igreja konvida nia ema sira atu bele iha dixiplina ida, ou iha períodu ida atu iha dixiplina espirituál ida, hodi bele haree fali ba sira-nia an molok tama ba festa Páskua. Tanba Páskua maka tempu ne'ebé boot liu, ou tempu ne'ebé aas liu iha ita-nia fiar kristaun ne'e, la'ós seluk, só Páskua ne'e. Tanba ida-ne'e hanesan sai ona ita-nia kostume ka ita-nia fiar sarani katólika ona ida. Entaun ita presiza jejún para oinsá ita halakon tiha ita-nia kaan sira ka ita-nia egoízmu sira, buat sira ne'ebé maka sempre domina ita liuliu kona-ba sasán, prazer sira. Hanesan ita buat solok mundu nian de'it. Bandu labele han ne'e tanba ne'e ha'u sente katak dehan katak Jesus hatudu dehan katak nia terus tanba ita, iha momentu ida ne'ebé ita labele han ne'e, tanba Jesus prega nia iha krús, nia terus tanba ita-nia sala sira. Entaun iha momentu ida ne'ebá ne'e, ita só de'it katak labele han ne'e, kada sentidu ka ida-ne'e kala nia valór ne'e ba ida-ne'e. Hanesan iha Bíblia, João kapítulu 15, versíkulu 13, hateten katak la iha domin ida mak boot liu domin ne'ebé sakrifika nia an mate tanba ita. Tanba ne'e hanesan ita hotu hatene katak nu'udar sarani Katólika, ita hatene katak só Jesus Kristu de'it maka bele sakrifika an mate iha krús tanba ninia domin ba ita hotu. Entaun, ida-ne'e ha'u hanoin igreja enkoraja ne'e importante tebes ba ita nu'udar sarani Katólika atu kontempla, reflete didi'ak kona-ba ida-ne'e. Ida-ne'e konvida ita oinsá mak bele rekoñese ita-nia an. Katak halo jejún abstinénsia la to'o de'it ba ita-nia ai-han sira, maibé konvida ita oinsá maka bele halo abstinénsia no jejún ba ita-nia hahalok sira ne'ebé dala barak sempre hakanek ita-nia maluk no sempre ofende ema hotu. Jejún ne'e buat ida ne'ebé mak lori ita sarani sira oinsá atu bele tahan an. Ho ita ninia ábitu sira ne'ebé mak ita dala ruma, ita-nia kaan sira ne'ebé mak dala ruma ita halo beibeik iha ita-nia moris. Entaun, jejún fó mai ita oportunidade atu oinsá bele tahan ita-nia an husi ka ita-nia kaan sira ne'ebé mak ita iha. Jejún ne'e la'ós de'it atu jejún ba hahán ka buat hirak ne'ebé mak só fó di'ak ba ita-nia isin, maibé oinsá jejún atu di'ak liu mak oinsá ita bele tahan ita-nia an atu labele ko'alia liafuan ne'ebé mak hakanek ema seluk. Importante mak ne'e. Tuir hanoin importante maka ha'u komprende ou hatene Jesus nia moris, nia terus, nia mate no moris hi'as. Wainhira ha'u hola parte iha ne'ebá, Jesus nia moris ne'e ne'e, Jesus nia mistériu paskál ne'e ne'e, bele transforma ha'u-nia fuan, bele transforma ha'u-nia an. Se ita halo buat ne'ebé igreja dehan ba ita, sin, ita bele halo tuir, maibé se la transforma ita-nia an ne'e, berarti ita halo tanba ta'uk, ita halo tanba la komprende, ita halo tanba amu pároku dehan, ita halo tanba padre sira dehan, madre sira dehan. Maibé ita presiza hatene tanba saida mak ha'u halo. Liafuan mais simples ita dehan dixiplina espirituál ida atu tama ba festa Páskua ida-ne'e. Entaun, igreja propoin dehan halo jejún, sin, se di'ak, kontinua halo nafatin, ha'u enkoraja halo nafatin, tanba sala ita la'ós kontra, ita tenke halo tuir saida mak igreja dehan. Maibé buat ne'ebé di'ak liu ha'u hanoin ne'e atu komprende Jesus ne'e sé. Ita komprende nia, ita kuandu komprende nia ho di'ak liután, ita sente nia terus ne'e oinsá, entaun ita bele hola parte iha nia mistériu ne'e. Se ita la sente, ita la hola parte iha nia mistériu paskál ne'e, entaun ita-nia preparasaun sira-ne'e ne'e sai buat de'it. Ita kuandu halo jejún voluntariamente, ida-ne'e hanesan dieta ida. Dieta ida. Ne'e dieta ne'ebé di'ak ba ha'u. Loos to? Ne'e Santo Agostinho liafuan. Maibé se ha'u halo jejún durante tempu Kuarezma, se ha'u kontra ida-ne'ebá, ne'e Santo Agostinho ida-ne'e sala. Hakribi ita-nia sala sira, liuliu sala sira ne'ebé mak dala barak liu ita-nia isin ne'e hakarak hodi ita la bá sala. Wainhira ita hadeer an ida-ne'e, ita hakmatek iha ita-nia fatin ida-idak, ita hodi halo ita-nia orasaun, i reza no mós ita halo karidade ba ita-nia maluk sira ne'ebé mak presiza ita-nia tulun. Halo jejún, arrependimentu ba ita-nia hahalok sira, depois presiza orasaun, depois iha konversaun atu hadi'a fali ita-nia an. Ha'u hanoin ida-ne'e ita hotu hatene katak iha sesta-feira ita labele han na'an tanba iha momentu ida ne'ebé maka Jesus Kristu mate. No mós iha ne'e ita misa, bele mós misa ba ema moras sira ne'ebé maka ema labele ferik sira ou ema moras hirak ne'ebé mak labele viajen mai iha igreja, entaun ita bele halo karidade ba sira. Tempu ida ita hela de'it semana rua tan tolu atu selebra Semana Santa, atu di'ak tebes mai ita buka atu halo ezersísiu espirituál iha ita-nia moris loroloron, oinsá ita-nia relasaun ho Maromak, ita-nia relasaun ba ita-nia an rasik, oinsá ita valoriza ita-nia an, no oinsá ita-nia hahalok iha família, iha sosiedade, ho ida, ho buat ki'ikoan hirak ne'ebé mak ita halo ho domin, no ita sente katak ida-ne'e Maromak ninia laran-luak mai ita, ita buka atu halo mós ba ema seluk, liuliu ita moris, oinsá atu bele, ita susar atu perdua ema seluk, maibé tempu Kuarezma ne'e fó mai ita oinsá atu bele hatene perdua ita-nia an, no mós perdua ema hirak ne'ebé hakanek ita, tanba Jesus rasik sempre perdua ita. Tanba ne'e, mai ita kontinua banati tuir saida mak Jesus husik hela mai ita. Oke, Semana Santa ida-ne'e tempu ne'ebé mak grasa ba foin-sa'e sira hotu, liuliu ba ita-nia família, liuliu ba ema hirak ne'ebé maka ita hadomi, no ema hirak ne'ebé mak hadomi ita. Oinsá buka para atu hakbesik an ba Maromak, liuliu ita buka hakbesik atu lolo liman ba ema sira ne'ebé presiza ita-nia tulun. Entaun, iha Kuarezma ida-ne'e mensajen prinsipál mak konvida ita atu halo arrependimentu no konversaun. Katak rekoñese ita-nia sala sira, no hafoin halo mudansa ba ita-nia hahalok sira. Perdaun i karidade, no mós ita-nia orasaun, karidade la'ós ita atu hodi ita-nia sasán sira maka atu bá fó ba malu, maibé karidade husi ita-nia esmola oan sira ki'ikoan ou liuhusi ita-nia orasaun ba malu mós ne'e sai karidade ida ona. Buka uluk Maromak, wainhira buka mundu nia hakarak. Oinsá ita ninia relasaun sosiál ho ita ninia maluk sira, no mós oinsá atu hateke ba ita ninia Jesus Kristu ninia paixaun sira. Kontinua moris ho fé, ajuda malu, keta haluha Maromak iha ita-nia moris loroloron. Ha'u hanoin buat ne'ebé di'ak loos ita bele konsidera iha Timor ne'e, durante iha tempu Kuarezma ne'e, maka atu hanesan halo viajen ki'ikoan ba ha'u-nia an laran, ha'u-nia an rasik. Tama ba dezertu ha'u-nia fuan nian. Jesus la'o durante loron 40 iha dezertu, ha'u mós bele durante loron 40 nia laran, ha'u bele koñese ha'u-nia an di'ak liután. Haree ha'u-nia frakeza sira, haree ha'u-nia pontu pozitivu sira, no apresia ema seluk nia di'ak, no se bele ou di'ak liután, lori Maromak ba ema seluk. No sentidu katak, se ha'u halo di'ak berarti ha'u lori Maromak ba ema seluk. Ou oinsá halo sira sente Na'i Maromak prezensa iha sira-nia moris. Se ha'u haruka ema halo jejún ne'ebé di'ak, ema sente hanesan terus, ema sente dook husi Maromak nia pontu ne'e, nia, what's the point? The point is somebody, ema ruma, tenke iha enkontru pesoál, personal encounter ho Jesus. Entaun, ha'u hanoin igreja enkoraja maka'as ema atu prepara an di'ak liután, dixiplina di'ak liután kona-ba sira-nia an atu nune'e bele iha spiritual renewal. Hafoun fila fali ita-nia vida espirituál. Se ita haree ba iha tempu, ha'u hanoin kapás loos tanba pelumenus tinan ida dala ida, igreja fó ba ita loron 40, atu hafoun fali ita-nia an. Períodu ida ne'ebé espesifikamente para tempu ne'e, mundu tomak prepara ba ita ne'ebá. Ya, atu ema bele sente Kristu nia terus sira, Kristu nia moris, ou hatene di'ak liután kona-ba Jesus. Entaun, maluk sira, ita hotu ne'ebé ne'e, tempu ne'ebé igreja fó ba ita durante 40 dias ne'e ne'e, uza halo di'ak ba, tanba oportunidade ne'e ba ita atu ita bele koñese Na'i Maromak, koñese ita-nia an, koñese ita-nia mehi sira, tama ba dezertu ita-nia fuan nian ne'e, hatene di'ak ita-nia fuan ida-ne'e, atu wainhira hakoñese ha'u-nia an, ha'u bele koñese Jesus di'ak liután. Wainhira hakoñese Jesus, ha'u fiar katak ita bele halo buat di'ak barak. Ou ita bele evita buat ne'ebé ladún di'ak barak. Entaun, maluk sira, ita hotu ne'ebé ne'e, tempu ne'ebé igreja fó ba ita durante 40 dias ne'e ne'e, uza halo di'ak ba, tanba oportunidade ne'e ba ita atu ita bele koñese Na'i Maromak, koñese ita-nia an, koñese ita-nia mehi sira, no evita buat ne'ebé artifisiál. Tanba mundu barak fó ba ita buat ne'ebé fasil loos. AI halo ita mundu ne'e fasil la halimar. Hakarak buat ruma hetan kedas. Maibé presiza profundidade, depth. Ita tama kle'an liu ba ita-nia reflesaun sira, ko'alia ho ema konteúdu sira ne'ebé mais profundu, asuntu sériu sira ne'ebé ita ladún ko'alia, dala barak asuntu sériu sira ne'e ema ladún ko'alia, ema evita. Ema fokus liu mak goza malu, ema fokus liu maka buat ne'ebé superfisiál. Entaun, ha'u enkoraja ema hotu bele tama kle'an liután ba ita-nia an, hodi komprende ita-nia an, no liuliu komprende Jesus Kristu iha mistériu, iha ninia mistériu paskál.